Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg, hnub no zoo caij zoo nyoog, kuv yuav los muaj ib zaj tham rau peb mloog ua ke. Zaj kuv yuav tham no, kuv yuav tham hais tias dab ne, nws muaj tiag los nws tsis muaj. Ib nrab mas lawv kuj xav hais tias dab no nws muaj, tab sis yus tsis pom xwb. Ho ib nrab mas lawv kuj xav hais tias dab no nws tsis muaj. Yog muaj mas yus yuav tsum pom lawm. Yeej tsis tau muaj ib tug pom nyob qhov twg hais tias yog dab ne, mas tej zaum yuav tsis muaj. Yog tib neeg txoj kev xav xwb, ib nrab lawv kuj xav li ntawd. Yog li ntawd nej los nrog kuv mloog thaum pib mus rau thaum xaus kiag saib dab ne yog muaj tiag los tsis muaj yog. Yog kuv tham tas lawm ces nej ib nrab yeej xav tias, o, dab no tej zaum yeej muaj tiag na, ho ib nrab no los yog tsis pom ces tej zaum lawv kuj yuav tsis ntseeg los kuj muaj. Yog li nej los nrog kuv mloog ua ke na. Zaj no mas nws tshwm sim nyob rau ntawm peb lub zos uas yog zos Loob Ngeb, moos Phom Xais, xeev Luam Phaj Npas. Nws tshwm sim nyob rau xyoo 2010, lub 4 hlis ntuj uas lub sij hawm sov sov ntuj qhuav qhuav ntawd. Ces peb lub zos ntawd mas peb muaj ib tug pog hu ua pog Xaiv Vaj no na yom. Ces peb tus yawg Xaiv Vaj los kuj tseem nyob thiab. Tus yawg ntawd mas yav tas los ces nws mob mob ces nws tseem cia li ua ib tug neeg npeb li a ma phaj na yom, ib sab tes ib sab taw tsis tshua muaj zog lawm. Ces nws thiab nws hais lus tab taj lawm na. Ces los rau xyoo 2010 ntawd ces peb tus pog Xaiv Vaj tseem mob, tus pog Xaiv Vaj ntawd mob ces cov tub kho kho los tsis zoo ces cia li xiam lawm. Xiam lawm ces lawv muab pam tau peb hnub, ces hnub thib peb ntawd ces coj mus faus no xav. Ces lawv muab faus los txog ces tsaus ntuj, peb kev cai Hmoob no mas yeej, yog coj mus faus los mas nws yeej nquam nkog na, tsaus ntuj yom. Ces peb tus txiv ntxawm uas tus pog Xaiv Vaj no nrog nyob mas nws hu Txawj Tooj no, ces peb tus txiv ntxawm Txawj Tooj ntawd tseem mus phua ncau, muab tau peb txog ncau coj rhais tau peb rab pas, peb rab pas rau nram qab tsib taug ces tseem mus tua ntawm cov cav taws nrad ces peb tus yawg Xaiv Vaj tseem tuaj ntsia ntsia ces peb tus txiv ntxawm Txawj Tooj ntawd txua laib ces tseem noog yawg Xaiv Vaj hais tias, Txiv, yuav ua li cas no? Ces peb tus yawg ntawd mas nws muaj ntsis xiam civ tsawv ces nws tseem hais lus tab taj hais tias, Nqa coj mus rau puag nram kev. Hais li ntawd rau yawg xwb ces nws yeej tsis tau ua dua thiab na yom. Peb tus txiv ntxawm Txawj Tooj ntawd los nws tsuas pom luag tej txho txho nram tej kev xwb na yom, tsuas muaj luag tej neeg xiam tej tsuas pom txho txho nram kev xwb. Nws yeej tsis tau paub txog lub niab naws tias yog ua ho ua li cas na. Ces nws cia li thaub hais li ntawd xwb ces nws cia li nqa cov pas ntawd pes txhos rau puag nram kev, puag nram ncauj ke uas lub cub tawg lawv rauv puag nram. Ces nws cia li los tsev xwb. Ces tsaus ntuj ces peb lub zos ntawd muaj Hmoob Hawj thiab muaj Hmoob Thoj thiab Hmoob Lis xwb. Ces tsaus ntuj ces cov kwv tij Hmoob, peb cov Hmoob Hawj thiab cov kwv tij Hmoob Lis Hmoob Thoj los lawv sawv daws puav leej tuaj nrog zov hmo na. Thiab peb lub zos ntawd mas muaj ib lub koom, yog nom tswv tuaj cav taab koom ces muaj phab nab ngas tuaj nyob. Ces muaj cov phab nab ngas Hmoob tuaj nyob thiab ces cov phab nab ngas Hmoob ntawd kuj tuaj nrog peb sawv daws zov hmo tham pem ua ke thiab. Ces sawv daws nyob txog 10 moos, yuav luag ib tag hmo ntawd 10 moos ntawd ces aub tom puag nram qab zog lawm. Ces aub tom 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 nram qab zog ces peb tus txiv ntxawm ntawd lub tsev mas nyob kiag hauv plawv zos, tus txiv ntxawm Txawj Tooj ntawd lub tsev na. Ces aub tom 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 nram qab zog ces tom los ze zus ze zus ze zus taug kev los mus ces cov neeg nyob ze kev, cov tsev ze kev ntawd ces cov aub yeej tom puag nram qab zog nrad ces yeej tom los tom los tom los tom los tom los ces los tij nkaus ntawm tus txiv ntxawm ntawd tsev. Ces aub tom heev los, aub ces tom qab tsib taug rau qaum tsev rau tog tsev, ces tom ua luaj zaj xwb, npaum nkaus pom tus li na. Ces npaj no aub ces npaum nkaus li muab aub ntaus xwb na. Ces sib tw tawm nyob qhov rooj tsom teeb saib ua cas aub ho mus tom ua luaj li no ces tawm txog qhov rooj xwb ces aub dhia los mus cov npaum nkaus muab aub ntaus muab tej tug aub ces dhia tag nkag kiag ob ceg dhau plaws lawv hauv tsev nkag kiag tim qab txag lawm. Tej tug ces nkag kiag tim tej qab txees, ho nyob tim qab txees thiab qab txag tom xwb na cov dhia los hauv tsev na, ho cov nyob nraum zoov ces dhia nkig nkag rau pem tej qaum tsev, tom tej tog tsev. Ces tawm mus tsom teeb rau hnub nyam ntawd mas qaim qaim hli ces peb lub zos ntawd mas hav txiv txhais xwb os. Ces tsom teeb rau hav txiv txhais npog lua, aub ces tom dhia, koj txhob aub ces aub tsis mus pem li, tsis mus tom hauv ntej na, aub tsuas dhia los mas dhau plaws dhau plaws yus ua tod xwb, ua rau plaub hau mas xob loj li loj xwb. Ces cov kwv tij Hmoob Thoj na, thiab cov kwv tij Hmoob Lis thiab cov phab nab ngas ne, tuaj nyob koom ntawd ces sib tw dhia mus tsev tag, tsis muaj tus kam nyob hauv tsev li. Rau qhov tias tom ua tau txaus ntshai dhau. Ces tshuav kiag peb cov kwv tij xwb na, tshuav peb cov kwv tij Hmoob Hawj ntawd nkaus xwb ces, o, aub tom heev, aub tom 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 tawm mus tsom teeb los tsis pom dab tsi, tua teeb qaim hli nrig xwb, ntsia yeej tsis pom dab tsi li. Aub ces tsuas tom ncig vaj ncig tsev dhia npaum nkaus li twb muab aub mos rau ub rau no xwb ces tom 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 ntshe tau ib xuab moos na, ces cov laus thiaj li tias, O, ua li cas? Ces lawv thiaj li, peb niag txiv ntxawm no niag tij laug uas nws txiv tus tij laug ib tug tub na yom, nws txiv tus tij laug tus tub ntawd hu Paj Xauv no na, ces nws tseem noog hais tias, Ua li nej puas nquam nkog tsaus ntuj no na? Peb tus txiv ntxawm Txawj Tooj ntawd tseem tias, Kuv nquam lawm thiab. Koj ua li cas? Nws tseem tham hais tias, O, twb yog kuv mus ua tau cov pas ntawd, cov ncau ntawd nram qab tsib taug ces kuv mus ua nram cov cav taws ntawd ces puas li kuv txiv tuaj ntsia ntsia kuv ces kuv ua tau, kuv noog kuv txiv tias yuav ua li cas no ces kuv txiv tias hais tias, Nqa mus txhos puag nrad, hais ntawd rau kuv xwb ces kuv cia li nqa mus txhos nrad xwb a. O, cov laus hauv tsev lawv thiaj tias, Koj ua li ntawd, koj ua li ntawd xwb? Ua li ntawd xwb a. Koj tsis nqa los ua hauv tsev no li? Tias, Tsis nqa li, kuv ua tau nrad, thaum tias nqa txhos nrad ces kuv tsis tau paub dua thiab ces kuv xav tias ntshe txhos nrad xwb ces kuv cia li nqa ncaj qha txhos xwb no ces lawv tias, O, yog li mas tsis tau tau, kav tsij ua dua na, yog li ua dua na no ces lawv thiaj rov qab mus ua cov pas ntawd, ua tau cov ncau ntawd rhais rau cov pas ntawd tas thiaj li nqa los ces peb tus kwv tij uas Paj Xauv ntawd na yom, nws thiaj tias, Yog li ces muab los rau kuv nplawm saib no ces nws thiaj li nplawm hauv tsev tas nqa tawm nraum zoov ces nws thiaj li hais rau lawv cov tub lawv mas muaj peb kwv tij os, peb cov txiv ntxawm ntawd ces tias, Nej peb kwv tij na, lawv cov laus hauv tsev thiaj hais zom zaws tias, Nej peb kwv tij sib ua luag, rov qab nqa mus pob nram qab zog coj mus txhos puag nram lub cub tawg nram hav na, txhos ntawm lub cub tawg nram hav. Ces nej coj mus txhos rau saib, yog tias txhos tas aub tseem tod thiab no los peb mam nrhiav tswv yim saib yuav ua li cas na no ces lawv thiaj li, peb kwv tij ntawd thiaj li sib ua luag nqa cov ncau ntawd coj pes txhos rau puag nram lub cub tawg nrad. Lawv mus txhos tas xwb ces lawv los txog tsev xwb ces aub ntsiag tag, aub tsis tom li. Aub cia li ntsiag tag ces thiaj li tias, Ob, tej zaum yog tim qhov ntawd, lawv tsis nquam nkog ces tej zaum yog tim qhov ntawd muaj tej neeg xyw tej los yog li cas, ua li cas cas aub ho mus tom puag nrad los, ces tej zaum yog tim qhov ntawd no ces thiaj li ua ib qho kev paub kiag rau peb sawv daws hais tias peb tseem coj txoj kev cai qub no ces yuav tsum tau ua xwb, peb txoj kev cai ua li cas ces peb yuav tsum tau ua li ntawd. Yog tias peb tsis ua ces yeej kawg muaj qhov xwm txheej tshwm sim li no xwb. No ces nyob rau peb lub zos ntawd na yog thaum ntej mas muaj ib nrab yeej tias muaj dab, ib nrab yeej tias tsis muaj dab, tab sis pom qhov no tag lawm ces leej twg los yeej hais tias dab mas yeej yuav tsum muaj xwb na. Vim yus tsis pom xwb, tab sis yeej yuav tsum muaj xwb xwb li. Vim rau qhov tias ua cas tsis nquam nkog li no xwb cas aub ho yuav mus tom ua luaj li. Ces hmo thib ob na, hmo thib ob ces thiaj li, o, yog ua li ntawd ces yuav tau ua los hauv tsev li ntawd no ces thiaj li mus hu peb tus kwv tij uas Paj Xauv ntawd, nws thiaj rov qab tuaj nquam nkog tas ces hmo thib ob ntawd ces thiaj li tias, o, yog li ces kwv tij sawv daws rov qab mus nrog lawv nyob tsam tsis tau luag na yom. Ces sawv daws thiaj rov qab mus nyob mus zov ib hmos kuj tsis ua cas lawm. Hmo thib peb los lawv kuj nquam nkog mus nplawm hauv tsev li ntawd tag, rov qab nqa mus txhos nrad. Ces txhos tag rau sawv daws mus nyob ib hmos los kuj tsis ua cas. Peb cov Hmoob Hawj no mas peb tag kis mam xov ntxa, peb mas xov vaj lig os. Ces tag kis peb ntawd ces mus xov vaj lig, mus xov ntxa tag, Ces los ces sawv daws mus nrog lawv zov zov tau plaub tsib hmo ntawd los kuj ntsiag twb to yeej tsis muaj dab tsi txawv txav li lawm ces thiaj li paub tau tias o, yog li mas tsis nquam nkog no mas yuav tsum muaj tej niag xyw tej ntawd los. Ces yog li ntawd thiaj li ua ib qho kev kawm kev paub rau peb sawv daws hais tias ua twaj xab tib rau peb tias yog muaj li no mas yuav tsum tau nquam nkog xwb. Yog leej twg tsis nquam ces yuav tsum muaj tej yam uas txawv txav ua rau yus pom li no xwb xwb li. Ces yog li ntawd, yog leej twg ho muaj cov nruam sim li no mus lawm yuav tsum tau nquam nkog na. Yog hais tias tsis nquam nkog ces yeej pom li peb xwb na. Vim rau qhov tias peb ces yeej pom kiag, txaus ntshai tiag tiag. Cov neeg siab me li peb cov no ces twb tsis kam tawm nraum zoov ho thaum ntawd na, yog lawv cov siab tawv lawv thiaj kam tawm xwb os. Peb cov no ces nkaum zoo li zoo hauv tsev zaum tom ntug cub lawm xwb twb tsis tau luag tawm mus nraum zoov ho. Txaus ntshai tiag tiag na, cov tsis tau pom mas kuj xav tias tej zaum ntshe yog tham ma das xwb no. Tab sis yog cov pom li peb lub zos ntawd kiag ces qhov no tias lawv cov tsis yog kwv tij, cov kwv tij Hmoob Lis thiab Hmoob Thoj thiab cov phab nab ngas tam luaj lawv tuaj nyob kuj ntawd ces khiav mus tsev tag li, tshuav kiag peb cov kwv tij xwb. Ces yog li ntawd zaj no ces kuv tham ces los xaus li no na, ces ua rau qhov peb qhov kev xav rau peb hais tias dab ne muaj tiag los tsis muaj na yom. Ho nyob ntawm kuv tus kheej mas kuv yeej xav tias muaj na, tab sis yog tsis pom xwb na. Kuv pom li no tag lawm ces kuv yeej hais tau hais tias dab no ces yeej muaj tiag, tab sis yog yus tsis pom xwb. Ces kuv tham los xaus li no na.